Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklong, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Karbi tangte Karbi pu party dhorom ave pu pen pini Arkoi niphai hini arni PGR VGR aputhak Diphu Don Bosco School athengno kachesongthu. Labangso kachesong along Karbi tangte Karbi pu pensi chesongponsi ningduk chepipon. Jongdame PGR VGR kedamtang arni pen nangchesongbom vangbom. Setame ningduk alam abangke council kachari atum patepeksi klem haihedetlo. Lasonsi Karbi Anglong arlo pharo pharo social organization do setame labangso aputhak along ardi kepidunde lapen kachesongdundedet ajok ningduk chepaklangsi chiru charnap achu chesoi pen la-an chot ta kalisi Karbi tangte Karbi pu dhorom party chipupe pin pen kachesong aphai kejumbom ke Karbi atum kerem binonglo pu chiru charnap pen ningduk chepaklangpo. Lasonsi council kachari atum klemklebomte isonbak thedung asai setame klem nangkokpo pusi kachesong atum pen pherangke athengno nangpachinidun. IAC arnisi doi pulote law and order do pen chetontedetlo. Te ahokpet ke lake realization mane itum kachepakeng lapen kachikubir kechokche kachikubir isi amei si kehok. Karbi atum pini Karbi nangkevir, elongle phelang kave, ivi kibu nang, ereng keso nang, katherak nang, e kaprek bang chok kali Karbi angbong methang angbong kechokche ajoine si pini Karbi atum lason deng nangkele. Pini Uttar Borbil along pini Karbi atum chedam ai heset hadak. Pini Phelangpi PGR along hadak Karbi atum lut ai heset hadak. Tame hala kelut haihe Karbi atum ta pini ke party pu amen en atum dolang. Pini song pu amen en atum dolang. Pini lang nang pulo tangte hak kecheng PGR kachesong ahut Karbi atum sok puna meson pu halaso si kaphere alomso mer karur mer chokche pu. Halaso ahut Karbi atum kachesong kecheng ahut ke Karbi atum areng sodak avi krengkreng kumai thurpak Karbi Anglong atok ano atum si kachesonglo. Tangte pini halaso Karbi atum pini konatlo kedo ke. Karbi hai-etlo pu kachiru kacharnap, Karbi hai-etlo pu kachesong atok ano Karbi atum ado ate don inut karjap kachesong pini konatlo alanglitum kedo ke. Apotsi Karbi atum lang nang pulo tangte pini ehem rit kiphi apor, Karbi atum eman peng kave apor, Karbi atum katherak nangpo apor ta halaso apor ta Karbi atum ke ning isi kedo thekthelang. Bang ehem ephri na ehem rit nangkiphi apor ta party kapathelok lang, nang party nangdunri, nang song nangdunri pu. Hala party song amehang apathek ta, khei amen pensi party amehang apathek ke, khei amen pensi song amehang apathek ke, tangte pini halaso pini Karbi Anglong along, a Karbi aman apeng si ave, alongle phelang si ave, a Karbi arahi si ave pulo tangte pini nanglitum song amehang ta chapathek ta chonghoipo. Pini elongle phelang kave apor along anke pini party chetene sinang, Karbi alongle si dam Karbi atum chesong le choklo, song amen ta enelo, party amen ta enelo, dhorom amen ta enelo pune Karbi atum thurpak pen chesong nanglitum tame halaso angdeng ta itum pini klem un-e lapen chethak jam ason dokok. Apotsi pini ladak kevang ke Karbi atum ning chirui do nangpo, Karbi atum therak kathe konsi katherak nanglang. Lasi itum ke ning arong aje, ning arong aje, itum party kecho tangho, ningkan kimi mai si hirjume kachehang tangho, ningkan ke vo sangtar kachelang do, vo sangtar kali sandal alek si kachi ilitum pini. Vo sangtar kelang kali methang masi kachardep, vo sangtar kachelang kali methang masi sandal pen kachesap, vo sangtar kachelang kali methang masi ilitum kachingthok pi apot ma pulo tangte Karbi pu ajoine. Ne jongjong Rongphar sar ho, ne jongjong Tisso sang ho, ne jongjong pene Ronghang sang ho pule ne methang ma sandal pen kachesap kali. Ne inut Karbi pu ajoine si methang pen sandal pen kachesap. Rongphelang along jasemet KSA, KSYC chelangpet, lapen kaprek kaprek asong alliance sudah pupong lamen bang nelitum karnu nedalo. Pini labangso sit-in demonstration abang ke lake jasemet nelitum kechengsi kachesik abang ke lake realization march pusi kipu, sitame ilitum aphan government atum nang sapre ajoine labangso a-rally abang atum aphan padam longledet. Ahok pen labang lalo. Ilitum kachejeng armu chejengsi pedoji pusi itum kachesik. Sitame ilitum aphan la government atum nang suppress nangkeber fit ajok ilitum ko-an ma labangso kachesong pangtang nangji abang ma hala abang atum abang ke klem longledetlo. Halabangso alar si non dak Rongphelang labangso achatai along abang ke nelitum ningduk kachepaklang, nelitum labangso khei longri kevir apor ahut ta Karbi akhei atum kethe keding kachekrong atum abang ke me kejang kachekrong, amenang jongjong apok aphan kachematha rong, lapen dak kecho kejun pulo tangte aning arong kachepi lo, kachepi lapuson si ilitum abang ke thekdamlo. Lasi non apor abang ke pini Karbi akhei mek prang nangji pu abang ke ilitum ke lake chiru kacharna pen klem me ason an ke klemlo. Sita Sitame pini arni arfi tame Karbi akhei atum mek prangpre pulo tangte labangke ilitum Karbi pu kachekrong nai kopai kelang noma pu bangphi atum abang kathe pi-et pon nangkok. Karbi pu kachepu ta itum kopai kelang noma pini arni. Je itum ek longri kevir apor ahut ta, khei kevir apor ahut ta, pini nangkangnek dun choi itum ong-oret. Hem mek kejang atum ong-oret. Kopi apot, hala bang atum charju atum tu. Lasi badu aphan ta itum pinrem ingtung te itum niji aphansi ningduk kachipi, niji aphan chun punishment kachipi pini arni abangke. Itum menang amat aphansi itum ke akoi kachipi, ahok itum Karbi pu akhei pinak apotsi itum ke lu-oretlo. Karbi pu akhei pinak apotsi itum ke self realization thekthedetlo, chikubir thekthedetlo nelitum, chematha thekthedetlo, chijinso thekthedetlo, chinghon thekthedetlo. Halabangso ningduk pini abang itum chetak nang. Atum nangkachesong nang labangso PGR, VGR mate longri longpat cheraikom nangji pu kachesong nang pen ningkan isi plengkai. Setame pini sonson ahokpet ningkan hini ke nelitum hem si nangji pulo. Hem atum support si nangji pulo. Setame pini nelitum labangso kachesong ningduk ninglak kopi pusi nang. Kita chini pulo. Karbi Anglong Autonomous Council alang asai kacheklemkle ajoine longri longpat cheraikomji labangso kamatha kalidet ajoine asai ajoine nelitum pini tovar setame nangkok. Dak ninglak chepaklang nangkok. Lapuson angdeng si pini nangle ro. Pini nelitum chethan damlo lote chetherak meme chethangso meme. Athe Karbi atum ke Karbi Anglong an det. Lapen anpara ke kaprek district lapuson ke. Lake kami kona Golaghat nane Jorhat lapen Chengkok nane Guwahati lapuson la dole. Nelitum ladak an detlo. Setame non nelitum Karbi athe kopilo keman nang. Arleng athe atum nangkeraikom avi. Pechenglok. Nangkelang kapangkre ajoine nelitum abangke methang adim si non kereng keso nang lapuson la pulo lapen minority lapuson nangmandetlo. Dak sonu sokleng atum si pini refugee nangkemanji angring asonsi nang. Bisar alam kedamtang arni ta ilitum theklonglo, Kheroni along setame PGR, VGR kachesong asong japo apor te mata kare. Kapasodun dulu halaso dak methang alongri cheraikom nangji pu halaso kamatha kachesong ajoine. Lapu-an chot kalilo, la-an angtan pen kevang keche kebi aso atum, non tribal atum, Bokolia along setame ilitum animarli atum setame haladak mana han papajor longle ahan lapa pilap lapuson la areng ahu kapaso do lapen chenglok komane taxation officer atum setame kedamtang Sukanjan atum setame areng ahu kapaso lapuson duktiklo. Lasi chethan damlo lote lahai alam judun ik labangsi nelitum non ke chechak dorlo pu labangso akamatha pensi un-elo chechak dorlo. He longri longpat cheraikom nangpo si pini ke song alam ante, party alam ante, dhorom alam ante, Karbi atum chingrum kedam pon chesong rap pensi labangso akisung me chepajok nangpo pensi nelitum pini penlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum setame labangso aphuthak ke ardi pidek nangji. Athe alanglitum aphan ilitum kepahai ke komane isi tomon chidudamlo, komane tangka chepangrumlo pu aphan alanglitum mane ke command kali ke EM, CEM puno, MP puno. He longri cheraikom nangji aphan alanglitum kepahai mati. Lasi alanglitum na Karbi apot, Karbi he sunglo pu pen alanglitum non he longri kacheraikomji aphan alangtum bor-i nangpo. Jongsi he longri cheraikom ke pulo patang ke mo arnisi labangso Karbi Anglong aphuthak nangbirdetji. Labangso keprek chek kachesong pon kedeng pon nangkok abangke lalo. Jasemet pen ningkan kimi pulo tangte penang an arat atum abangke ning karong, komane atum ke langsun kedam, komane atum ke ok kecho an kecho lapusonsi ilitum thek ponlo. Sitame jasemet pen nelitum akachesong abangke pini amatsi ington ponkok. Nelitum halabangso akachesong sitame erset pungset chesonglo. Non aphi tarik 12, pare tarik 11 arni sitame nelitum armu chedeng sitame chengponlo Sar Atar Sing pen. Council aphan memorandum ipak thon nai sitame. Halaso apor nelitum an jasemet pen law and order nangtengkeng non pen nelitum adim aklong an pali un-edetlo. Penang an atum areng hu keso dolo, neli sitame neli reng solo. Ta kachesong abangke, Karbi atum akachesong abangke sok puname asonthotsi kedamtang an sitame chesongbom. Sitame non kevangji lang arni abangke Karbi atum kachesong ta sok puname kalidet ra, koila ame kekai ason, koila ame asonsi paman nangpo pu kamatha pen pini arni PGR, VGR eviction safety ke ilitum chesong thip pen arjap thip nangji pu leaders atum nangklangsi nelitum ajak dingklui pen labangso awareness tame pibomlo je constituency tin ahavar tin sitame joni nini, joni nini nelitum la PGR, VGR aphuthak aphan nelitum chesong dengponbomlo. Ta council atum a-respond abang, a-reaction abang nelitum thak thek damlo. Apotsi pini 2025 tarik 2 abangke nelitum laso step an dengpon nangkok alam abangke lalo. Jasemet pen pini pamo pen nangli pen arjuponlo, arju kedo pusi penang an atum ke kipu pu alamthe ahok, lata chekroi me. Sitame nelitum labangso step dengpon nangkok abangke chu kachiki mate methang methang aphan sandal pen kachesap, methang methang aphan dak tovar along kebebe mate ki lake kejoi ke kali. Sita isi kepachini thu kangkung abangke lalo, Karbi Anglong along abangke pamo penang an atum ta ningjelo, song dak ke ilitum hisap un-e pin asong si do. Sita pini arni labangso kachesong along abangke jasemet pen kilit pon mate kejap pon pulo tangte KSA Alliance, KSYC lasi thekpon longchot. Sita PGR VGR eviction lo pulo tangte ladak abangke komane a-benefit aphan le ilitum kachesong kali. Karbi arat, Karbi akhei aphan jok nangji pusi ilitum arjap thip pen chesong pon. Do or die for PGR VGR eviction! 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 Do or die for PGR VGR eviction! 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 We want eviction! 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 We want PGR VGR eviction! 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 We want PGR VGR eviction! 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 Dhansiri constituency keparlo Dardoli ahavar Desoi Rongpi arong amekar Rajen Terang pen Rita Rongpipi atum asopi Sami Serbirika Terangpi aphan All India Football Under 19 along kangvaipon pen Assam lapen Karbi Anglong alongri apharman chepa-undunsi nongme ekevanpi. Chethan dam-e Sami Serbirika Terangpi alangli kepathu ahin kachepadukpik abangpi. Laso ajok APHLC Dhansiri CC aro ameiphu Mohan Sing Tokbi pen ahem an humri damsi karcho pedodam. Serbirika Terangpi ahin pen non ove kimi atum aphan kachiningri pen kepachinipon ke non kethurmi a-ove atum raki ahormu kerimdun ingtonsi kepathu ahin chihungdun nangji. Athe raki ahormu kerim pen penang an kanahok do puta pachini. Neli men lake Serbirika Terangpi, lapen neli po men Rajen Terang, lapen neli pei men Rita Rongpipi. Si News Live kelang arat do-an atum aphan sitame. Lapen pini sir atum aphan choro parpiklo, neli hem an nangkehumri apot. Ning arongpiklo pini arni. Ning pen kadokave aphan sitame pini ningkan kimi akardom pajirlo, kardom. Ke district abang ke represent un-olo ke national abang pute dui bar lo, ephong abang ke, first abang ke Rajasthan lapen non second abang ke under 17 along non second abang ke Karnataka along, Assam pensi represent unlo, neli abang Assam captain lo, under 7. Labang ke ove kimi atum aphan ne kapachini kangtung abang ke la araki ahormu chochedet abangsi kemeji, alam abang ke non ili chingthurpon bomsi keme, nanglitum ta araki ahormu abang chochedet ra pu sport ahin abang pathudun ra ili methang Karbi Anglong aphan anong me kevanpiji pusi ining thelo lapen chingthur unji marnisi pusi ining thelo, lasi la araki abang chochedet ra lapu sport ahin le pathu, mane lapu sport ahin le sopta pathu paprangdun bom nang pusi ining thelo. Lapen sport ahin pathulo pute e-ok epran ta me-o. Lapen lahai araki abostu cho pulote labang ke e-ok epran ta melo. Lapen anparta alangli asarbura mate apo Rajen Terang pen kethanpon ke, ove kimi atum kangri kangkrang raki ahormu kecho pen chepahelo nangji puta ningjepon. Ningkan 2025 pini Karbi ningkan kimi kardom nangtum KAT News atum aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Aphrangsi dak nangtum media akorte atum sitame neli hem mate neli boha nangkahumri apot chorolo lapen sarpo Dhansiri aro APHLC President akehai sitame neli hem nangkehumri apot alangliphan sitame kardom pajirlo. Lasi neli abangke kethan nang, nangtum aphan nangkethan nangpachinidunji pu abangke neli ta thekthe, thekve thoiphit sitame ethe theni sitame nangtum nangkarju apot neli ahin pen sitame ethe theni vet sitame pachinidunji aphansi neli ta bor-ilo. Lasi alam abangke je non neli hem oso sitame pini aning kehangpik ajoinesi pini ladak KASA along pathudunbom pen pini All Assam along sitame alangli pathudun longlo lapen All India along sitame alangli Assam pen Karnataka an sitame alangli pathudun longlo lapen captain sitame alangli ahin pensi chepamandun longlo. Lapen lasonsi vangbom vangbom pen non All India trial under 20 along sitame All Assam pen bangkethom select ponlo. Laso trial kepidunji aphan. Amatsi non trial kepidun la phurun hini a trial kepi along abangke alangli select chepalongdunlo. Sitame la phurun kethom along ke select ahut abangke hala senior atum dopik pu amat undundedetlo pusi. Lapen laso aputhaksi neli sitame than ingtung kadokave Karbi Anglong arat atum sitame la non ove kimi atum sitame la Raki ahormu ilitum rimri ra la kejui kelang anat mate la non sport anat mate toklang kacharli anat sitame ilitum kepaphrangdunji aphansi anuttin Karbi Anglong arat non ove kimi atum aphan sitame neli ahin pen pachini ingtung. Je khela anat sitame isi okpran aphan sitame ilitum mesen pusi neli ahin pen mathadam lapen methang voreng avarsai aphan sitame ilitum ove kimi atum jongsi kepathu anat jongsi mesen pulo tangte kethe keding atum sitame ladak mo voreng avarsai sitame ilitum aphan nanglangji pusi neli ahin pen abangke ning chethedam lasi. Lapen thu APHLC Dhansiri aro ameiphu Mohon Sing Tokbi penta lapuson nongme kevan thek apot kachoro pajir ponthu. Alangliphan hirjume pajirlo. Dak 19 Dhansiri constituency aphan alangli nongme vanpilo. Lapen thu APHLC Dhansiri aro ameiphu Mohon Sing Tokbi penta lapuson nongme kevan thek apot kachoro pajir ponthu. Ilitum dopik nangla. Karbi Anglong East West pen Dima Hasao along player lason mesen national award kevan thek lason player itum dopik nangla. Lasi neli ahin pen ta hirjume pajirlo, ansose alangli nongme award kevan thekji aphan. Lapen ke neli choro parpiklo alangliphan. Dak ilitum ko-an ning arong, ilitum dak Dhansiri constituency along alangli ilitum aphan emahang nangpaklarlo. Lapen isi nongme mesen ilitum aphan nangvanpi thek apot suri suri akero pilo. BJP asorkar atum Central, State lapen Autonomous Council along an tame latumsi non amat ke nangcharibom. Lapen penang an alongri along ke kachingthur avarmo setame lepiklo. Lapen develop bomlo. Lake mesen alam. Bonsetame lapuson apor ahut jasemet lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Golaghat district pen kachikoi not lapen longle alam ke kedover alongri jasemet Laxmi Juri, Sarthe Rongphar arong keparlo Balijan pu arong along kedo don 15 sose a-Karbi arat atum aphan non puanta kejun alang tangte ring well isi ta theklokle, current ta ave, lapen kedam kevang aphan anta tovar ave. Methang Karbi aphan kachelang anta mekkri jangring anpi. Government pen kera puke ajat ason ta avelang. Pangbar damsinang bang Golaghat district pen administrative atum ke border area along ke kadokave paver block atovar saide. Lapen methang Karbi Anglong mate Laxmi Juri anat lelo pulote aduk jangplung. Council atum ta therak nangji apotlo pusi cheroktok arat atum pen ningje. Lasi labangso arong aphan kachingki menei aning kemenei abangphu Karbi Anglong Autonomous Council along a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Pobitro Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen Bokajan LA MLA Doctor Numal Momin atum pen kerap kepale vekji aphansi haladak arat atum pen choningripo. Nanglitum arong amen ke koson ne? Nelitum arong ke, arong binong abang ke Laxmi Juri, Sarthe Rongphar arong pu, sitame ladak an abang ke Balijan pu. Arong anlo. Nanglitum lang kachesok dam tebok terai ave ma? Nelitum lang kesok abang ke helo ik veng ha arlok an iklo. Kopi alang lo hadak along ik ke? Arlok alang. Lason langchor alang ma? Langchor kali. Oh, lason abi. Abi ke di. Oh. Abi. La nangli hem pen lang kachesok dam ko-an helo la? Nelitum hem pen hadak an pale ron ke 1.5 kilometer bak do. 1.5 kilometer bak do lang ke di. Oh. Rong jo abang current hai ke do ma ven? Current ave. Current ave di. Oh. Solar pen lo. Solar pen lo. Oh, boda lang ke. Nelitum methang methang chonam solar pensi. Kalang ke di. Sorkar scheme pen thang along de na? Ave ik lang. Ave lang de. Oh. Nangli men koson ne? Neli men ke Kasen Terangpi. Kalang ke di. Oh. Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme kurvangthu.